Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Dimans le 27 Zen 2021. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Lasosyasyon Pick-up ek Kamyon ek lasosyasyon bann kontrakter i eksprim mekontantman akoz serten lakonpannyen Sinwa ki pe ganny kontra pour fer renovasyon lo batiman lakour Palais de Justice, sa malgre ki sa proze i en kado ki gouvernman Sinwa pe donn Sesel. En nouvo lasosyasyon in kree pour promouvwar talan ki en dimoun i annan. Divizyon Lasyans, Teknolozi e Inovasyon kot Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri pe ankouraz bann zenn pour partisip dan konpetisyon Africa Code Week Challenge. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Lasosyasyon Pick-up ek Kamyon ek lasosyasyon bann kontrakter in dir ki zot kont ki en lakonpannyen Sinwa ki isi pour fer travay pour agrandi danm La Gogue pe ganny en lot kontra pour fer renovasyon lo batiman lakour Palais de Justice. Sa de lasosyasyon i dir an akor avek license ki lotorite license in donnen, sa lakonpannyen pa ti sipoze pe fer en lot travay isi. Lanbasad Sinwa ti sinyen lakor avek Zidisyer boner sa mwan pour fer travay renovasyon lo batiman Lakour Siprenm konman en kado ki i pe donn Sesel. An se moman, bann drayver pick-up ek lasosyasyon bann kontrakter i mekontan ki en lakonpannyen Sinwa ki ti ganny en kontra enternasyonal pour agrandi danm La Gogue pe ganny en lot kontra pour fer travay renovasyon lo batiman Lakour Siprenm. Sa travay renovasyon pe finanse par gouvernman Sinwa a en kou 204 000 dolar, ki anviron 3 milyon roupi. Zis pour rapel ki se Lasin ki ti finans konstriksyon batiman Palais de Justice e ki ti ouver an 2013. Nou plis demande parski i ti ganny award enternasyonalman, spesyalman pour li fer reparasyon danm, rearanz sa danm. Son license, mannyer nou konpran, i pa permet li pour li fer okenn lezot louvraz an deor sa travay ki li in ganny demande pour vin fer, ki in ganny award internationally pour li fer. Nou tou nou apresye letan nou ganny donasyon, nou ganny en grant, parski dan sa sitiasyon ki nou ladan, nou bezwen led left and right partou kote. Nenport ki pti keksoz ki vini, pei bezwen apresye ki nou ganny. Mersi Sinwa pour donn nou sa grant. Me selman, dan sa letan la la, ti kapab share sa louvraz avek sa bann pti kontrakter ki pe asize, ki pa pe ganny nanryen pandan 2 an. Ou konpran? Ou war zot vini pran en grant, en travay 3 milyon roupi, e li Sinohydro in enpoze 200 e kek milyon roupi dan son lanmen ki in ganny extension ankor pour 9 mwan. Ou konpran? Nou panse ki nou bezwen ganny leklersisman avek gouvernman pour dir nou akoz ki Sinohydro in ganny sa grant. Msye Deslauriers i dir ki krwar ki gouvernman Sinwa ti'n devret swiv legzanp Lenn ler ti fer en donasyon pour fer bann proze ki tous kominote direkteman. Lannen pase, avan eleksyon, Endyen ti donn en grant Sesel ki mon konn tre byen, avan eleksyon ti fer bann proze semen dan bann distrik partou, partou. E ti annan kondisyon ki ti atase ek Lenn avek Sesel, ti les Seselwa fer sa bann travay. Se sa ki nou pe dir, akoz Sinwa pa ti kapab, avek gouvernman, atas en kondisyon pour dir partaz sa avek nou frer, ser, fanmir ki bezwen, nou dan bezwen la nou, nou bezwen pe travay. E si sak fwa pou annan en proze pour en tim ki pe vini, kontinyen reste, i annan en lakonpannyen ki ti vin fer en proze isi, i baze Baie Lazare, Soumdine, zanmen in tourn Lasin. Zanmen in tournen kot i ete, kot i sipoze ale. Zot reste isi, zot bar nou, zot anpes nou kapab travay, apre dir nou pa anvi travay. Mon pozisyon, i ti merit en negosyasyon tandi dan sa letan COVID, bann pti kontrakter napa louvraz dan lanmen. Ler ou war gouvernman, en pti tender sorti dan nasyon, kot gouvernman lokal, whatever it is, ou war 30 a 15, 20 kontrakter pe lager zis pour en louvraz. Omwen, nou gouvernman, sa nouvo gouvernman, pa kapab fer menm fot parey sa lot gouvernman ti fer avan. I ti annan en negosyasyon ek Sinwa, ou dir gete, parey dan plizyer pei fer, ou donn sa don, donn sa bann pti louvraz nou pep pour amelyore, konmsi kontribye pour nou pep ganny en pe manze. Menm si sa bann lakonpannyen Sinwa pa oblize pran Seselwa, sa i en issue ki petet zot bezwen mazin lo la osi. Be non. Selman sa Sinohydro i vini selman pe compete avek bann pti kontrakter lokal pe al vizit louvraz pour al La Digue. Eski son kondisyon i kouver sa? Bon, mon pans pa. I sipoze vin pour fer danm, i pa sipoze pour al fer lezot konstriksyon dan Mahé. Sa fer nou fer atansyon. Parey sa kan ti ete, gouvernman bezwen ouver lizye pour protez son prop dimoun. Lo kote Departman Transpor, i dir ki difisil pour gouvernman al antre dan en lakor en donasyon ler i pa enplik larzan Leta. I dir sa lantite i lib pour deside lekel ki pou antreprann sa proze. Parey dan sa ka la, i pa en kontra an deor sa. I pa en kontra ki'n ganny bid, ki li in ale in bid. I pe rann en servis atraver lanbasad Lasin dan sa konteks. Sa in ganny fer kler, klarifye avek bann pick-up hirers. Se ki ler i annan proze ki gouvernman i inisye, OK? Provizyon i ganny fer pour annan bann subcontract pour partisipasyon, letan i annan bann kontrakter enternasyonal ki pe involve dan bann proze. Sa, otan ki parey mon'n fer resorti pli boner, otan ki posib, sa i ganny, en clause i ganny mete ladan pour subcontract. Me sa i pa aplik pour bann travay prive ki ganny fer, e okenn lezot travay ki ganny fer an deor scope gouvernman. Akoz sa ou napa kontrol lo la, e ou menm ou, si ou annan en proze pour ou fer ou, ou pa oblize pour ou al rod nenport ki, ou kapab, akoz ou ki pe depans ou prop larzan, ou kapab al rod nenport ki pour fer ou travay. Sa proze renovasyon lo batiman Lakour Siprem i ekspekte konplete dan 4 mwan, i konpri repar sirfas an deor batiman ki'n andomaze e donn li en nouvo kous lapentir. Bann materyo pour fer sa travay i pou osi sorti Lasin. En nouvo lasosyasyon in formen pour promouvwar diversite dan talan ki dimoun i annan. Chairman sa lasosyasyon, Ivan Vidot, i dir ki sosyete i souvandfwa valoriz zis lentelizans entelektyel, me non pa lezot talan. Neil, en zenn, i enterpret sanson R. Kelly, World's Greatest. Sa sanson i koz en pe lo lenportans sak keksoz dan lemonn. I tonm zis bon a lokazyon lansman ofisyel nouvo lasosyasyon Diversity in Intelligence, ki annan pour bi promouvwar diversite dan bann talan. Sa NGO i en lorganizasyon ki'n ganny kree pour ki tou form lentelizans i ganny valorize. Parey nou konnen pour dir i annan diferan form lentelizans. Atraver mon letid, mon ti dekouver sa teori Gardner, multiples of intelligences. Prezan mon ti asize, mon ti realize, mon dir, i annan serten keksoz ki kapab ganny fer. Me letan mon'n met, nou'n zwenn en group zenn, en group zenn ki tre dinamik, ki nou osi pare pour pous sa NGO devan, pour ki nou valoriz en pe lentelizans. Akoz lasosyete i annan en persepsyon kot lentelizans i ganny mete selman avek bann dimoun ki entelektyel. La, nou annan en gran lamas dimoun avek divers kalite lentelizans. Kot nou santi ki zot, si zot ganny empower, zot ganny valorize, zot kapab zot osi ariv ver semen sikse, menm si zot pa academically good. Msye Vidot i dir ki sa lasosyasyon pou bezwen travay an partenarya avek plizyer lezot antite pour akonpli zot bi. Ki bi akonpli, nou bezwen led lasosyete an antye, sirtou en partner kle kapab Minister Ledikasyon osi, akoz atraver serten proze nou kapab fer an partenarya pour ki lentelizans i kontinyelman ganny valorize. Tou zanfan ki ne dan lasosyete, ou ne dan sant ou, ou o sant ou. Lasosyete an deor la, i annan en lenpak direkteman ou endirekteman lo sa ki ou pou vini. Alor, pour nou kapab konmanse, nou bezwen konmans avek sa zenn, kot son lespri i ganny mold pour li kapab konpran avan ler i al prezant dan lasosyete. Akoz li menm li sa endividi, i pou kapab li konmans sa zanfan li menm li edike pour ki sa i kontinyen reste en keksoz ki ongoing, i vin en domino effect, kot lentelizans antye at the end i ganny valorize. Bann manm egzekitif sa lasosyasyon i Ivan Vidot konman chairman, Judel Carbone konman vice chairman, e lezot manm se Cara Loveday, Pamela Mathurin e Roger Volcere. Divizyon Lasyans, Teknolozi e Inovasyon dan Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri pe ankouraz bann zenn aze 8 a 16 an pour partisip dan Africa Code Week Challenge. I a fer premye fwa ki bann zenn Seselwa a kapab partisip dan en tel konpetisyon. Bann zenn ki enterese dan sa konpetisyon pou kapab anrezistre atraver zot lekol ouswa lo platform internet NISTI. Depi 2010, Africa Code Week, ACW, pe ofer loportinite pour bann zenn aze ant 8 a 16 an dan larezyon Lafrik pour annan konpetans dan coding ouswa kreasyon bann zwe lo konpiter. Pour premye fwa sa lannen, bann zenn Seselwa pou ganny sa loportinite pour partisipe. Msye Xavier Sicot, sef egzekitif sa divizyon, i eksplike mannyer zot in deside pour zwenn sa konpetisyon. E i dir ki depi 2016-2017, zot annan en group zenn ki partisip dan konpetisyon robotik. Nou ti deza fer en coding week an Septanm 2019. kot nou ti annan 24 etidyan ti sorti diferan lekol segonder, e nou ti servi en konpannyen sorti Langleter ki apel Firetech. Zot ti vin isi pour 2 semenn, e ti fer en coding bootcamp pour teach bann zenn coding, servi Python e osi JavaScript pour bann simple computer game. Atraver nou Facebook page ki Miss Dienville ki ti pe administre a letan, zot in reach out pour vwar si nou enterese pour Sesel pour la premyer fwa partisip dan Africa Code Week Challenge. Zot bi se pour ekip bann zenn otan ki posib e pouse atraver bann klib dan lekol pour bann zenn ganny ekspoze avek bann konpetans teknolozi emerzan ki pou benefisye zot. Sa konpetisyon ki ouver pour manrmay 8 a 16 an, i vedir ki manrmay primer a segonder i kapab partisipe. Senk manrmay par group i ganny drwa partisipe e zot osi kapab annan diferan laz dan en menm group. Zot osi annan permisyon pour travay endividyelman. Me parey tou konpetisyon, zofisye resers pour sa divizyon, Jessica Dunienville, i dir ki Africa Code Week Challenge i annan son term e regilasyon ki bann zenn pou bezwen swiv. Registration i fermen le 11 Zilyet, e letan zot register, nou pou donn zot parey zot ler pour zot vin pitch zot nide, e tou keksoz pou ganny fer virtyel. So, i pou napa okenn konpetisyon ki pou ganny judge physically. So, nou bann judges pou virtually, e sa group manrmay pou bezwen prezant zot YouTube video 2 minit. Tenm sa lannen pour Africa Code Challenge i Change the World with Your Superpowers. Sa konpetisyon i aksepte okenn lenterpretasyon, nenport ki fason ki zenn i anvi enterpret sa tenm zot kapab. Pour bann ganyan dan sa konpetisyon, zot pou ganny rekonpanse avek en pri larzan ki'n ganny donnen par bann partener Africa Code Week Challenge. Si zot pe partisip dan en team, one of the kriter se ki i annan en female participant dan sak team. Savedir zot pa pou eligible pour si nou annan all males team. Sa konpetisyon, zot pou servi sa program, sa visual programming Scratch, pour zot devlop en pti game or en pti animation, interactive stories. Zot kapab servi any version of the Scratch software, me selman ideally the latest is better. Pour bann zenn ki enterese, zot pou kapab lyez avek zot lekol konsernen pour zot anrezistre. E zot osi kapab anrezistre atraver Facebook e osi lo en sit enternet www.nisti.sc. Sa divizyon i swete ki bann zenn ava anrezistre zot e sezi sa loportinite pour devlop zot konpetans dan lasyans e teknolozi. Pour komemor 5 an depi ki Sesel in pas lalwa pour dekriminaliz omoseksyalite e lezot tandans seksyel ant dimoun menm seks dan pei, anbasader Lafrans pour Sesel, Dominique Mas, ti rankontre avek lasosyasyon lokal ki defann drwa sa bann dimoun LGBTI Seychelles pour vwar progre ki'n annan pandan sa 5 an e osi direksyon ki pou pran alavenir. Sa meeting ti fer kot rezidans anbasader Franse La Misère Mardi apremidi pour osi koensid avek mwan Gay Pride ki mwan Zen. Lasosyasyon LGBTI Seychelles i dir ki ankor annan diskriminasyon anver bann dimoun avek sa bann oryantasyon seksyel dan pei. Mwan Zen i sa mwan ki ganny apele mwan fyerte. Letan kot dan plizyer pei atraver lemonn bann omoseksyel e lezot dimoun ki annan bann latraksyon seksyel anver dimoun menm seks, oubyen sa ki ganny apele bann LGBTI, lesbyen, gay, bisexual, transsexual e intersex, i fer bann demonstrasyon dan bann lari, swa pour demontre zot lapartenans anver bann koz omoseksyel, oubyen pour reklanm bann drwa ki zot santi lasosyete pe priv zot. Isi Sesel, Lasanble Nasyonal ti aprouv lalwa pour dekriminaliz pratik seksyel ant dimoun menm seks an Me 2011. 5 an apre, anbasader Franse isi, Msye Dominique Mas, i zwenn avek lasosyasyon LGBTI e lezot partener pour komemor sa lokazyon dan en rankont kot son rezidans ki lapres pa ti ganny drwa filmen. C'est une étape importante qui a placé, il y a 5 ans, les Seychelles parmi les pays les plus tolérants et les plus démocratiques sur ces plans-là. Il y a encore 70 pays dans le monde qui opère une discrimination sur les personnes homosexuelles, bisexuelles ou transgender. Donc c'était aussi important de célébrer et de rendre hommage aux personnes de l'époque, à l'attorney général à l'époque, Monsieur Godvidin, à un certain nombre de parlementaires qui ont œuvré pour cette dépénalisation de l'homosexualité. Et en même temps, c'était maintenant une façon de se projeter sur l'avenir et de voir justement quels étaient les problèmes de la communauté LGBTI aux Seychelles et comment, avec le ministère de l'Éducation, de la Santé, avec le Parlement, avec le représentant de l'attorney général, avec la Commission des droits de l'homme aussi, comment nous pouvions tous ensemble faire avancer la cause de l'égalité des personnes LGBTI aux Seychelles. Isi Sesel i annan omwen en maryaz omoseksyel ki'n fer e ki'n ganny piblisite. Sa ti kot rezidans O Komiser Britanik an Zen 2015. Msye Mas i dir, menm si en gran pa in fer anver dekriminalizasyon sa bann relasyon, sa kominote i touzour pe sibir diskriminasyon. Dans les établissements scolaires, nous en avons parlé, et fort heureusement, il y aura une loi contre le harcèlement moral des enfants dans les classes. Mais il y a aussi des discriminations au niveau des couples gays. Le mariage n'est pas reconnu ici, mais il n'empêche que nous avons des hommes ou des femmes qui vivent ensemble et qui pourraient avoir accès aux mêmes droits en termes d'adoption, en termes de droits civiques, en termes de droit à la santé. Et puis nous avons aussi évoqué la question des personnes transgenres et leur possibilité d'avoir accès à des traitements hormonaux qui leur permettent de se reconnaître dans un sexe ou dans l'autre tel qu'ils le sentent. Nous, France, nous sommes à l'écoute, comme l'ensemble des pays européens. Nous sommes à la disposition de l'association, nous sommes à la disposition du gouvernement et du Parlement seychellois pour vous aider dans l'amélioration des lois, dans une plus grande égalité pour les personnes homosexuelles, lesbiennes et transsexuelles. On est à votre disposition et on soutient cette démarche. Vous le savez, la France a émis un certain nombre de recommandations lors de l'examen universel de Seychelles à la Commission des droits de l'homme à Genève. Une de ces recommandations était effectivement d'arrêter la discrimination vis-à-vis des personnes LGBTI. Eh bien, nous allons travailler avec vous sur ces sujets-là. O Komisyon Britanik an vil i en lot lenstitisyon diplomatik ki'n komemor sa mwan. Annefe, wikenn pase, zot ti organiz en rankont kot ti annan eleksyon nouvo komite egzekitif lasosyasyon LGBTIC. E la, Nadiv Vidot in ganny elekte konman nouvo chairman pour ranplas Fabiana Bonne. Vice chairman i Emily Gontier e sekreter Sachali Marivelle Alice. Sa lasosyasyon i annan en senkantenn manm. Akse avek tretman HIV sida i en size ki nouvo chairman i dir reste en konsern pour zot. There is treatment in country, but sometimes it's about getting that appropriate care when they're in the health system in regards to accessing the treatment and follow-up. Also creating that space where we get people who come forward to access that treatment, and also creating a space where those, for example, younger people, but also people of all generations, know what kind of preventative treatment there is in country. There is no point in having, for example, PrEP, but if nobody knows what PrEP is and nobody knows how to get it. I think it's about creating safe spaces for these people to come forward and to also understand that the community is already there and visible, and it shouldn't necessarily be on the onus of the person to come out. It should be already a space where they don't need to come out. We don't ask heterosexual people to come out as straight, so we shouldn't have the same expectation of the LGBT community. We need to work together and to remove these stigmas and to remove these barriers. Parmi bann aktivite sa semenn, ti osi annan premyer en film ki adres bann size LGBTI kot sinema De Palm de zour pase. Apre 2 an travay, finalman en nouvo album i an vant an loner santer Emmanuel Marie. Lo sa album i annan 23 sanson enterprete par plizyer artis ansanm avek Emmanuel. Mon vin dir ou mersi pour tou sa bann zoli letan. Mersi, konpoze e sante orizinalman par Emmanuel Marie, i enn parmi bann sanson lo en album an loner santer Emmanuel Marie ki dimoun in fini konmans kontan. Se dan en pti lanbyans detant ki lansman sa album ti fer kot Bar Barrel. Oter, santer e konpoziter veteran Emmanuel Marie i dir ki sa album i fri travay bann santer lokal ki ti pe fer sa pour anmas larzan pour sey ed li avek son problenm lasante. Mon, se ki zot ti pe raise fund pour mon kapab pey mon lasante akoz mon pa ti pe reste isi, mwan, mon ti pe reste deor. E deor, parey zot konnen, tou keksoz i peye. Me finalman, nou pa'n kapab fer sa proze marse depi 2 an pase. E mon'n vin isi, e la prezan nou pe konmans lans sa album prezan pour nou vann. E la nou a ganny sa larzan pour nou kontinyen gete si mon kapab tret mon lasante ankor. I annan plis ki en douzenn santer ki'n sante lo sa album 23 sanson. Ler mon ti vin Sesel, mon ti tande ki zot pe fer sa travay. Prezan mon ti vreman touse, mon ti vreman ekri en sanson ki apel Remersiman. E mon'n met lo la, i apel Remersiman, i dernyen sanson lo sa album. Tou sa bann sanson, orizinalman, mwan ki'n ekri, mwan ki'n konpoze, i annan menm i popiler isi Sesel, me in ganny sante par sa bann artis ki zot in grandi avek, ki zot in kontan ler mon ti ankor pe zwe pli zenn, e zot in enterpret dan zot fason. Msye Marie i dir ki lavant sa album ava ede pour li kapab reganny son lasante e ki apre sa, i pou retourn konpletman dan son louvraz. La, se kontinyelman tyek mon lasante, parski i pou ed mwan en pe akoz mon pou bezwen kit Sesel, ale, al kontinyen gete ki sans mon annan pour rekiper mon lizye, akoz i pa ankor fini. E parey ou konnen, mon'n perdi mon vizyon net, nou a gete ki nou kapab fer. Epi mon kontinyen mon lavi lanmizik, konm dabitid, parski mon kapab ankor pe sante, mon kapab pe zwe gitar. Mon'n deza annan bann proze ki'n fini fer, me in ganny aret dan semen akoz maladi. So, ler mon a bout ganny en pe finans, mon a kapab go back on my feet, oubyen dimoun ki le sponsor mwan pour en proze nouvo, mon pare pour mon konmans travay lo la, wi. Prezidan Wavel Ramkalawan pou lo en vizit ofisyel Lotris depi le 30 Zen ziska le 4 Zilyet. Sa vizit pou konsantre lo amelyor relasyon ant Sesel e Lotris. I pou osi partisip dan senkyenm some mondyal Otrisyen, Schwarzenegger Climate Initiative, avek tenm En planet an bonn sante, en pep an bonn sante. Pandan son misyon, Prezidan Ramkalawan pou osi fer kozri avek Prezidan Federal Lotris, Prezidan Alexander Van der Bellen, in osi ganny envite pou adres en forum o nivo sa some. Prezidan pou akonpannyen par Minis Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, e Chargé d'Affaires Misyon Sesel Paris, Ralph Agrippine. Lasosyasyon Pick-up ek Kamyon ek lasosyasyon bann kontrakter i eksprim mekontantman akoz serten lakonpannyen Sinwa ki pe ganny kontra pour fer renovasyon lo batiman lakour Palais de Justice, sa malgre ki sa proze i en kado ki gouvernman Sinwa pe donn Sesel. En nouvo lasosyasyon in kree pour promouvwar talan ki en dimoun i annan. Divizyon Lasyans, Teknolozi e Inovasyon kot Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri pe ankouraz bann zenn pour partisip dan konpetisyon Africa Code Week Challenge. E vwala, nou bilten in terminen. Mersi bokou pour latansyon e bonswar.